Kinongkit kam ke East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association hak jingelam General Secretary uba Alquist John Kharbani kalalit ban yekendu yu EM in charge trade ke Khasi Hills Autonomous District Council ke HADC hak santrik uyayong ban ut halor ke jingjellai ki driver bar jela ki bayat light na kabor jang ke District Council. Kini kinongnya kali kamay ne kiway pat ki jela ki rung kimi light load claim apply ya ke labor license na ke HADC. Takas ni iwan banyak kendu ia mencas so trade buat kunjuk ia mencas so labor hang ne buat district council ba iwan banyak kendu nomor bangi las ya tingku jinge sibune abai dei buat kinegi non tribal so ne kinegi mender ki bayo men kamai suk hakan negari ke bi jungi ba abai dei ngiwan berketur district council ba nomor bangi pej abai dei bagi we ginong bela kumki dekhar ni ki mender ki apply kata ka labor license ya ta ka work permit rei ngipat ni hal rangi phai khmat abai dei bagi kam nya kali pat kampat judan kata ban ong ba unu non tribal sene unu dekhar undon kata ka labor license te bunsen ngi julap hi gini dekhar habangi keli kumno me wan bihar me wan kamai sene biyo license Nrai ngi dakali ka labor license ru bun kim dan kata ka labor license. Bat nakaling do sekonsel lu kompat judan ni ru ban phai khmat abai dei bat kanegi kana ka issue ka ba abai dei kam nya kali. Te nakaling ngi pasang hi ngi sngo dei ban ngi so dei ban kentu jore ka do sekonsel ba kan phai khmat lem abai dei bat kaneka kam nya kali ke jungi. Ban ngi kenturu la dala li te dalile ru igini ginan tribal sini gi mender le mendei ru ban ai kum tagi training license nomor ba beli kena kam nya kali hi da mangi hi ki trairi trai muluk ni la hi bangen trai dalade jadi di tangki tai tisbo kai ka senjam ka pa nakliang ka district council kam simkhia ha ide ba kene ka labor license na kam tagi ki tribals ki ba ong habai dei bakane lada nakaling sukonsel kam phai khmat la ne kam simkhia habai dei bakane kamta ta nakaling jungi kam kaseng hi ngin sa song ban prakhat bangin sa simhi dakwe ka senjam yo lise ka dei ka ba senjam ka ba kham e